Зулан, хӀун деш ю? Аслан, хьо вац? А, у. Со хӀунда веана хаьий хьуна? Хьан вогӀучу хенахь некъаца тӀехь бай тӀе хьаладаьхна зезаг гина. Ша Зулихан санна хаза ду хӀара аьлла. ХӀара хьуна дахьаш веана-кх со. Ва, оьшуш ма дацара. Рустамчик деана долу 101 роза юххе ваӀдила. Рустамчик? Вел Ӏиллара, кхунна мичара делла доллар ма хьалабаьлча букет эца ахча. Зулан, хӀума дуй? Аслан, хьо юха веана? ХӀаъ, со хӀунда веана хаьий хьуна? Хьуна аьлла кечйина 1000 дош дара сан. ЧӀера дика. Хьоза. Кеман билет. Кеман билет? Уьш мел дазделла хаьий хьуна? Делахь уьш дуьйцуш хьуна ницкъ ца бан, вместо тысячи слов Рафаэлло яхьаш веана со хьуна. Оьшуш ма яцара. Рустамчика деана долу шорта шоколадка чохь йолу корзинкан юххе охьайо. Вел Ӏилли, Рустамчик, цунна мичара делла ахча? Детский пособи тӀеделла те? Суна хаьа хӀун дан деза. Ахьа соьга кхаьна Асланчик ца бац, цӀе Асланчик яц кхунна. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам, марша вогӀу Leon.com чу. Короче, брат, 14 Pro Max iPhone еза в рассрочку. Работаем. Рустамчикас вийр ву цунна. Магазин Leon.com. Продажа телефонов и аксессуаров, скупка и обмен, гарантия качества и низкие цены, рассрочка без банка и переплат, доставка в любую точку мира. Успейте стать участником нашего конкурса, где есть возможность выиграть iPhone 14 Pro Max и много других подарков. Зулишка! Ара ял ял 14 iPhone ахьу? Ва, оьшуш ма яцара, хӀунда ду кхара ахча? Рустамчико суна елла Ӏаш камера чу ваӀийла? Машен де докъа вой Рустамчик, има чӀогӀа араваьлла вай муна. Зули! Цу номер ло се сов хажа ворите. 8?